IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Nagtaluned, nakatutok si PDRMC kay Dumang Aluglugar, iti Ilocos Norte. Nakabilang signal number 1, iti line na Kalman. Second, kini Mr. Masita Bihe, si head si PDRMC. Awan ni record na landslide, awan ni record na flooding, iti nagdumang paset iti probinsya, iti panagdalyasat ni Bagyo Bising, iti laing Kalman. Ngam no pwede kasta adalain, dito nagkasilar iti klase, agaw pa lang karito bad weather, kasi iti preschool, ito senior high school, iti Pagod-Pud, Solsona, Pinili, Adams, Pidig, San Nicolas, Karamampay, iti Paway, iti Kindergarten, iti Pasukin, Lawag, Burgos, Quezon, iti Bangi, Ilocos Norte. Elementary to high school met, Checo Rimao, na dito nag-declare iti no classes, iti Kalman, last discretion, iti chief executive, iti masakupanda nga lugar. Wala ti PDRMC at tutuloy iti pa nagbunutor ng iti lugar, as iti Bangi, Pagod-Pud, Burgos, sa atin iti pasukin Ilocos Norte. Kandi dumanag nga dito iti nakaibayawan signal number 1. Ngayon siguro kalti MDRRM iti nakamat ngili-ili, very minimal. Ito panagabuyat iti todo. Kahit nga sawen, beneficial pa lang kanti farmers. Kalti na panagatodo. Taumat itinapig siya nga napasaran. No, dikat gagamilain nga panagatodo na Idol Lawrence. So, second, iti PDRMC, dato yellow warning kata iti tututukan iti provincial government of Ilocos Norte, para palang kada ito barong abiso, manipod iti pag-asa. Ito tropical storm number 1, that na ibayog, itakin loud na paset iti provincial, naramang pagit din iti Lawag City, Taway, Corimao, Badok, Pinili. Ito narin tata, signal number 1, iti probinsya ti Ilocos Norte. Nagpalagip iti provincial government, kamasabol iti panagmonitor ng iti LLGU, kada iti kailyanda, para palang kada ito stricto na panipatungpal iti sailing activity, iti baybay, tigil warning, ngayon puro katman ito iti pag-asa ken iti Philippine Coast Guard. So, ang gawin pa lang monitoring iti provincial government of Ilocos Norte, at ito weather condition, iti probinsya, na talagang decision natin bangkuna, nga net-net Idol Lawrence. Iti apa iti daga, na natitaganta masibugan ako na daga Idol Lawrence. Damag pa lang madami. Huwag kang ganyan. Siyempre. Oo. Nasibugan na nagalisen nagiti daga na pagraipan kahit nga sa unang aliston nga mabukwal nagitay karuutan na Idol Lawrence nasibugan dan. So pay Damag pala mo mo ti PDRMC Idol Dennis Alipio tatak RMN. IFM.